халкъан илли, даима а шен къомаца, цуьнан дог дохдеш, цуьнан дог-ойла ойуш. КӀезиг дац вайн иштта иллеш, уьш мичча а хенахь хезча, сиха кхеташ, массеран а цхьатерра дог тохало, массарна а дуьхьал хӀуьтту дӀаихнарш, дӀадевлларш, лайнарш. И ду и халкъан илли, даима а шен къомаца, цуьнан дог дохдеш, цуьнан дог-ойла ойуш. ЦӀераш, иллеш, аьзнаш, хӀора заманахь шайнаш. Цуьнан цӀе цхьаболчу кегийрхошна башха йовзуш ца хила а тарло. Иштта нисло-кх и, хӀора заманан шен турпалхой, массарна а бевзаш, безаш. Юха цхьа хан дӀаяьлча, кхин чкъор тӀекхиъча, уьш дӀабицло. Вай а бу иштта турпалхой. Бакъдерг дийцича, башха дукха-м бац уьш, вайна ца бовзал, вай ца биццал. И санна болчеран кхолларалла бахьана долуш дагахь лаьтта ала мегар ду нахана дӀаяьлла зама. Вевзаш иллиалархо, 90-чу шерашкахь нохчийн эстради юкъаваларца эзаршан адамашна везавелира иза. Цуьнан иллеш цо дӀааларца цхьаьна халкъ хуьлура. И ша санна боккъала а нохчаллех дуьзна цхьа тамашийна синтеме ду уьш. Цкъа хезчунна дагахь лаьттар йолуш дара цуьнан тембр, оза тембр. Цо аьлла илли цуьнан хилий дӀадодар. И ву и царех цхьаъ, Нохчийн Республикан халкъан артист Дидигов Бело-Хьажа. Буьйсаниг хила, доттагӀий, накъостий, йижарий. Суна сайна дагахь доцуш, цӀеххьана нисвелла со хӀокху телекомпани даха. Делахь, шуьга вистхила, шуьга дош ала сайн меттиг баьлчара, хабар доцу а дуьйцуш, шуна илли ала хьожур ву со даха. Соьгара дагахь санна тховса, сан иллица, сан репертуарца а, кхачам боцу агӀо шайнагахь, цуьнах гӀалаташ ма лехада. Сайн даггара шуна илли ала хьожур ву-кх со даха. Дала ирс, аьтто, барт, безам доьзалехь, дахарехь цхьана а дена ма эшабойла-кх вай лаьттахь даха. Ойтар, нохчийн ширачу яртех цхьаъ, кхузахь 1959-чу шарахь дуьнен чу ваьлла, тӀаьхьо шен къоман везаш хин волу иллиалархо Дидигов Бело-Хьажа. Цкъачунна Ойтарара юккъерчу школехь доьшу цо. Цу хенахь гучудолу иза похӀма долуш хилар. Цхьацца берийн ансамблешкахь иллеш а олу, пондар локху цо. 76-чу шарахь школа чекх а йоккхий, профессиональный технический училищехь доьшу. Цигара ваьлча цхьацца белхаш бо, арми а воьду. ТӀаьхьо цӀа вирзича Шелара культурный кхерче кхочу. Ала мегар ду, цу хенахь дӀаболабелира Дидиговн кхоллараллин сирла некъ. Цхьа стага кхузткъа шарахь сцена тӀехь илли олуш, цхьа илли бен аьлла ца вахча чекхволуш хуьлу. А цхьаверг кхаа шарахь бен иллеш ца баьхна, оцу кхаа шарахь цуьнан доцуш илли ца хуьлу. Нахана дуккха цо иллеш дитина, тӀаккха уьш хӀара денна ладоьгӀуш, и карла а вохуш, Ӏан йиш йолуш дуккха иллеш ду цуьнан. Беттар хуьлуш вац хьамда я къонах, сихалло садиъна олуш ду вай. Сихаллин мах хилла даима борах, собарца къонахий хилла вай дай. Тхан нанна дуьххьара ца безара и болх, реза яцара иза. Иза болх бац, я хӀума яц боху. ТӀаккха къайлаха къулха кхана тхуна ца хоуьйтуш, Шен и болх дӀакхоьхьуш, школе яккха вола а велла, уже конец школы ша андор ваьлча, тӀаккха ша бохучу гӀуллакх хир доций хиъча, тхан нана а Ӏад, и хӀумма а дац-кх, шена луург дера хӀокхо аьлла. Жималлехь дуьйна кхетам болуш, гӀиллакхе, оьзда а вара Билу-Хьажа. Иштта шен дахарехь чекх а велира иза. Тахана и мел вевзачара цуьнан тоьшалла а до. Билу-Хьажа ша хӀокху дуьнен тӀера дӀаваххалца нахана веза а везаш, нахана эша а оьшуш, иштта нах а безаш, иштта дӀавахана стаг ву. 10 шо кхочуш ду тхоьца и воцу. ХӀинца и волуш санна, дуьхьал кхетта-кхеттачо, и лерам, и бахьанехь и лерам тхоьца хӀинца а схьабохьуш бу. Дела реза хила царна. Кхоллараллин новкъахь массо а хенахь аьлча санна, нахана юккъехь хуьлу. ХӀора а шен амалца, шен хьежамца нисло. Амма Билу-Хьажин массаьрца а бийца мотт карабора. Иза массаьрца а цхьатерра дика вара. Ша оьшучохь цхьацца бехказонаш а лоьхуш, юьстах лаьтташ вацара. Цо дукха собар дина, дукха садиттина меттигаш дукха ю. Шен доьзалехь вара-кх и. Нахаца санна арахь мерза, кӀеда, гӀиллакхехь, оьзда. Цунах ала-м дийцар дуккха а дара. Делахь, со хӀусамнана ю, ас товш дац и дуьйцуш. ДӀадаханчу бӀешеран 60-гӀий, 90-гӀий шераш, оцу муьрехь заздаьккхира нохчийн эстрадо. Цхьана агӀо Усманов Ӏимраний, Такаев Сулейманий, Дадашева Тамарий, иштта кхиболчеран а кхолларалла бахьана долуш. Цуьнца цхьаьна хӀетахь гӀараяьллера 79-чу шарахь кхоллаелла йолу илли вокальный тоба, шен исбаьхьаллин куьйгалхо Нохчийн Республикан халкъан артист Эдисултанов ШитӀа а волуш. Тобанан дуьххьарлера концерт 90-чу шеран июль баттахь хилира. Цу шарахь гурахь веара оцу коллективе Дидигов Билу-Хьажа. Со Шелахь Дом культурехь а, хӀоккхехь а вара, шина хьа а балхахь вара со. Со оьцур варий те цига дӀа а элий, Билу-Хьажас тӀаккха. ТӀаккха хьожур ву со ШитӀега, эр ду ас аьлла, ас тӀаккха ШитӀега шолгӀачу дийнахь веанчу хенахь, иштта Шелахь Сайд-Ахьмад бохуш цхьа дика дечиг-пондар локхуш цхьаъ, дика илли олуш цхьаъ, шиъ ву, и шиъ схьавало мегар дарий аьлла, схьавалавехь, хьожур ву ша, элира тӀаккха. Суна-м хьалха дуьйна йовзуш яра цуьнан голос, тӀаккха ШитӀарна еза елира цуьнан голос. ХӀетахь дуьйна цо хьалхаре а олуш, и илли а олуш, иштта концерташка дӀасалела доладелира тхо. Цу муьрехь тобанан музыкальный куьйгалхо Усманов Ӏимран вара. Дидигов дуьххьара вевзича, цуьнан шатайпанчу озех шаьш цецдовлар дуьйцу Ӏимрана. ХӀинццалц шаьш алаза долу иллеш репертуарна юкъадало аьтто хилира илли тобанна, Билу-Хьажа бахьана долуш. ХӀетахь со сайн музыкальный институт чекхъяьхна, суна аьзнаш хаалора, манераш хаалора, а суна и гена гӀур юй хаьара. ХӀунда аьлча со дуьххьара аьлла долу иллеш дицлур доцуш дагчу дийшара. ТӀаккха суна хиира дуьххьарлернаш цуьнан иштта хилча, тӀаьхьа ма хир ду цуьнан. Оцу муьрехь ала деза цу коллективе къона ши йиша йогӀу болх бан. Айдамирова Айманий, Маликий ю и шиъ. Билу-Хьажий, Маликий довзар шатайпана хуьлу. Дукха хан ялале 91-чу шарахь Малика Билу-Хьажин цӀен тӀе а йоьдуш. 33 шо хьалха со а, сан йиша а филармони балха еана, цу хенахь худсовет яра. Оцу худсоветехь Махьмуд Эсамбаев вара, Марьям Айдамирова яра, ШитӀа Эдисултанов вара, Валид Дагаев вара. Вот такие иштта мэтраш олу-кх вай, цара прослушать дина бен, стаг балха хьаэца йиш яцара. Тхойшиъ карара ца ялийтара-кх цара. Сих-сих, сих-сих аьлла, балха, илли юкъе дӀаяхийта еза, в народном плане эшарш локхуш йора шиъ аьлла. Маликас хьалхара олура: «Тишделла неӀ кор дӀадаккха деза, зуда йоцчу кӀантана зуда яло еза». Вали Маликас олура, тӀаьхьара ас ялайора: «Вай, вай, хьан цӀерий зуда хаза ю боху, вай, вай, хьан цӀерий доьзал тайна бу боху». Иштта цхьа забаре эшарш яра оха локхуш, иштта чӀогӀа нахана еза а елара. Нисса кӀирдаллий Дидигов Било-Хьажа вара, оцу илли тобанна юкъахь хьалхара олуш вара. Маликиний цунний юкъехь цхьа мелла а цхьа безаман зӀай тасаеллачунах тера дара-кх. ЧӀогӀа цхьа оьзда, билггал нохчо амал йолуш кӀант вара Било-Хьажа. Малике гӀар-кх Било-Хьажин доцца дийцича. Амма ирсан оьмар Ӏаламат йоцу хуьлу къоначу доьзалехь. Дуьххьарлерчу кӀентан шо кхочуш, къизачу Ӏожалло хеназа дӀайигира Айдамирова Малика. Безам, ирс цхьабосса дӀадайра кхоллараллечу адаман экаме са Ӏовжош. Кхаарин дийнахь марда велар, нисса бутт баьлча кхаарин дийнахь Малика елара. И марда шен веллачу хенахь кӀелйисира Малика чӀогӀа. Марзхошна чӀогӀа дукха езаш яра, лоруш яра, езаш яра. Ша ойтар йогӀучу хенахь, карахь бер а долуш йогӀучу хенахь, цул хьалха яьлла йогӀуш лулахо хилча, Мохьди бохуш вара Било-Хьажин да, иштта, Мохьди, нус йогӀу хьан, нус йогӀу хьан аьлча, генна цунна дуьхьал волура марда. И геннара и шен марда гича лаьтташ арахь, и шен карахь долу бер лайла охьа а дуьллий, уллехь саг ца хилча тӀеоьдура Малика шен мардена, оццул гӀиллакх лелош яра цаьрца цхьаьна. Марзхой чӀогӀа дукха безаш яра. Малика еллачул тӀаьхьа пхи шо даьлча бен, кхин хӀусам ца кхоьллира цо. Еллачул тӀаьхьа соьца чӀогӀа хаза гӀиллакхехь, тхан нахаца чӀогӀа хаза гӀиллакхехь чекхваьлла Било-Хьажа. Дала декъал войла, везан Дела. ТӀаьхьо Било-Хьажас шица кхоьллинчу самукъанечу сахьтехь дакъалоцу, «Вайнах» ансамблехь белхаш бо, цхьана ханна «Илли» ансамблин куьйгалхо а хуьлу иза. Цуьнан иллеш цу шерашкахь чӀогӀа деша, массанхьа а аьлча санна, хезаш дара. Церан чулацам тайп-тайпана белахь а, дахарех, доьналлех, безамах, коьртаниг, уьш шадерриш вайн халкъан амалца догӀуш хилар дара, вайн халкъан оьзда гӀиллакхаш гойтуш. Дидиговн дуьххьарлерчарех долу хеда, иштта хьоме ю хӀинца нехан кӀентан долахь иллеш, чӀогӀа гӀарадевлла дара хӀетахь. Цуьнан хӀора илли а дара-кх иштта халкъан даг чу кхочуш. Халахеташ делахь, дукхахдерш уьш тахана ца диссина, тӀеман шерашкахь хӀаллакьхилла архиваш, амма халкъан эсехь деха уьш, Било-Хьаьжин цӀена амат дуьхьал лаьтташ. Мукъам цо ша кхуллара, ткъа дешнаш хӀетахь язйечарех цхьаъ вара поэт, журналист волу Гапураев Хьасан. Цуьнан дешнаш тӀехь кхолладелла ду Хьомичу юьртан эвтаран лерина долу илли. Исбаьхьчу Ӏаламо кхолуш хазийна, вуьстачу хьаннаша къоналла елла, хулхуло декаро эшарх тарйина, оьздачу мехкарех йизна са эвла. Бераш кеда ваьлла волахь. Било-Хьаьжа илли ала, цара аьлча, и миччанхьа ма ца олу иза. Ас шу чу дигина эр ду шуна, ас шуна доккхур ду илли олу иштта. Ас элира, хьажа, хӀара и цхьа эшар чӀогӀа наха хьаэцна кхаъ аьлла догӀу. И цхьа эшар чӀогӀа къаьстина. А кхечо локхуш яра иза. Эцо ма локху хьан эшар аьлча, Ӏусман, элира цо соьга. И кхечо лакхара хӀунда дийцара ахь? Некъа вогӀуш, даже просто шекара мукъам аьлла, кхечо и олуш хези, хаалахь, и эшар елахь, я илли делахь, наха хьаэций, и тӀелаьций. Било-Хьаьжин кхоллараллехь хуьлучу хийцамашца цхьаьний, цуьнан доьзалехь а хуьлура хийцамаш. Массо а хенахь дикачу агӀор ца хилахь а, амма цхьа гӀортор яра Било-Хьаьжин. Цуьнан юххера гергарнаш, цунах кхеташ, цунах баккхийбеш болу. Кхо ваша а, йиша а, нана а, царна оьшучун гӀайгӀа бар дукха хьалхе тӀелаца дийзира цуьнан. 23 шо кхаьчча да воцуш висира и. Било-Хьаьжа воккхах хиларе терра, цӀийнан дукха цунна тӀаьхьадисира. 90-гӀа шерийн чаккхенгахь керла доьзал кхоллало Било-Хьаьжин. Элим дика накъост хуьлу цуьнан. 16 шарахь цхьаьна деха и шиъ. Тахана цаьршинна кхуьуш кхо кӀант ву, хӀораммо а царех шайн некъ къастийна. Цо олург: со велча а нахана йист шен дан хӀума дац цунна кхарах, олура цо. Ша велча а наха пайда оьцур бу-кх цу иллех, олий. Иштта иллеш олура-кх цо. Кхин цуьнан абсолютно бахамий, и хӀумий цуьнан дацара. Халахеташ делахь а, дукха хан йоццуш вайх дӀакъаьстина Элим. Дала ша сатийсинчу дикане кхачайойла иза. Дитигов ша тайпана иллиалархо хилар кхин а цхьа билгало яра цо шен иллеш леррина къастош хилар. Цхьаллиг цхьа хӀинца хӀара илли ма дерриг цунна аьлла хеташ илли дац цуьнан цхьа. ТӀаккха со цецволу цо, ма чӀогӀа лохуш хилла цо и маьӀна илли. Шайн чулацамца, исбаьхьаллица тайп-тайпана дара Билу-Хьаьжин иллеш. Цхьабосса дика олура цо патриотически дерш, лирически дерш. Вайн махкахь дика вевзаш волчу поэт Яралиев Юсупан дешнаш тӀехь даьккхина долу «Дала ма лайла вай кӀентий» боху илли цуьнан бакъ тоьшалла а ду. Эшарш, зуламнаш, олу борша стага олуш дерг илли ду. Иза дукха жима волуш хьалаьцна цо аьллачу хенахь, цӀа а дицдина вац. Эцу илли юкъахь маьӀна долуш дешнаш ма хуьлу, и дешнаш вовшах тесна. Дайх аьлла дош доцуш, даймахкахь каш доцуш, Дала ма лайла вай бохуш долу дош тоъ декхар ду. 90-чу шерашкахь вайн махкахь хӀоьттинчу хьолехь дукха нах республикера арабевлира. Билу-Хьаьжа а дийзира массеран а санна, шен доьзал кӀелхьарбаккха. Амма кхоллараллин болх дӀа ца тесира цо цу юкъанна а. Дуккха а сольный концерташ елира дозанал арахь, нохчий болчу меттигашкахь. И ахь хьалха ма-аллара, цкъа а и айса яздина дешнаш кхачам боццуш хиларна кхоьруш ца олуш, ца яздеш дӀатӀаийна со. ХӀара дешнаш мукъам сан сайн кхолабелла дуьххьара а ду, ну, кхул тӀаьхьа. И санна долу доьхна де сайна воьттачхьана, кхин цхьа мукъанаш кхоладала там бу. ЛадогӀа, адамаш, аьлла. Шен кхоллараллин новкъахь Дидиговс дакъа лаьцна тайп-тайпанчу конкурсашкахь, дукхачарна юкъахь толамаш а баьхна цо. Цуьнан тӀаьххьара сцени тӀе валар Нохчийн Республикан дуьххьарлерчу президент Кадыров Ахьмад-Хьаьжин инаугураци леринчу концертехь нисделира. ШолгӀачу дийнахь Москва ваха новкъа вала везаш вара Билу-Хьаьжа. Цу суьйранна шен накъосташца веха Ӏийра иза, иллеш олуш, къамелаш деш. ДӀасакъастале, шена дукха дезаш долу илли эр дара ша олий. Цхьа хӀума хууш санна, Усманов Ӏимране «Ма сиха къанло вай, ма кӀезиг деха» илли олу цо. Иза цуьнан дахарехь тӀаьххьара илли а хуьлу. Тахана цуьнан цӀарах урам бу и винчу юьртахь. КӀезиг елахь а, архивни материалаш ю и тӀехь волуш. ХӀинца а цуьнан кхолларалла лоручу нехан дог дохдеш. 44 шо бен дацара Билу-Хьаьжин, цуьнан дахаран некъ хедачу хенахь. Амма оццул кӀезигчу ханна цуьнан аьтто хилира схьахетарехь, уггаре а коьртаниг кхочушдан, шен халкъан ларам, шен халкъан безам кхиабан. Цуьнан иллеш вайн халкъ мел деха, дехар долуш ду, уьш нохчийн иллеш долу дела, церан мукъам а, дешнаш а.